sampe di pogu ni alaman on, sabar ma hita angka tulang. Alani cuaca on. Iya. Abang i do nangkin on. Asa hundul jo hulahulanta sijalo tintin marangkup. Di siamun on ndang dison dope. Hulahulanta sijalo tintin marangkup dohot bona ni arinta ndang di siamunta dope. Ala ndang pas hundulan on. Sada nai jo amang i ala tong. Pajonok hamu inda dia tuson, sude layani hamu. Bereng hamu jabu, bereng hamu na di lapo, unang adong na so mangan. Sitembai ma hamu ito, laho tu san deba, sitio indahan i. Tu angka jabujabuan deba ito. Boan hamu ia deba dompak an. Panganan. Bereng hamu jo deba boru i dompak an. Panganan na boa. Alai holan na di jolo i pe jo leda. Asa boi do taulahon ulaonta. Ya, apa? Apa na di jolo? Ya. Boha angka ida indahan? Taula ma disi. Ndang ro kora. Ini susunan na jolo sada minggu sahat. Iya. Jadi dos i ma mamangke tingki hita. Asa hupasahat hami tudutudu ni na hubuat hami. Di hita, hisa hita. Hisa hita ito, hisa hita ito, di lapoan satu bus pe ndang dapot. Piga-piga pe hita na sude na hita ulala. Iya, piga-piga pe, marutusan ma. Olo, alani piga pe hita alani tempat on, alani cuaca. Ligat hamu ito, indahan i, ndang adong dope dapotan sude. Di lapo satu puskes, hurang jolma disi. Pareso jo amang, di jabu, jadi, di jabu, di jabu nami, dohot nantulang nami. Dison adong do hupatupa hami tudutudu ni na hubuat hami. Dalan nami marsomba tu hamu angka tulang nami saluhutna. Asal dapot ma jo indahan i angka ito. Tatambu biar no, tatambu. Balga na hupatupa hami. Tu angka ari na naeng ro martangiang ma hamu tulang. Boi husangap sian on. Balga sian on sipatupaon nami tu hamu. Ndang na marholi. Asa didok na tuatua. Tintin na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na hupatupa hami angka tulang nantulang. Godang ma pinasuna, pinasuna. Horas ma hamu saluhutna hulahula nami na manjalo. Hipas hami pamoruonmuna na mangalean. Sidok boti ma tulang. Ligat hamu jo angka ito indahan i. Na sude ma, hamu ma, na sude ma tajalang. Iya, annon pe masijalangan muse boi do. Jadi pasahat hami ma tu hamu tulang. Boha disi Purba? Acu boi dani. Taligat jo angka ito indahan i. Jadi sopi-sopi dengan boru, atur hamu apa pe di dengke na naeng sipasahaton nami. Iya. Godang dope bang, godang dope. Uma, abu kan dia lagi kan. Tu puskes ndang dapot. Sadi pada datang mari kita tabaen. Mabiar kita di tingki. Jadi di hita na marhahamaranggi, na manjalo dengke, hela. Ai pasahat hami tu hela. Hasuhuton. Paraman, Ama ni Andi. Simandokkon, Ama Rolas. Simandokkon, Ama Rolas. Jalo hamu ma inang, jalo hamu ma i. Nga sijalo tulang, boru nami. Toe ma alani tempat tulang da, naung di jolo ma nasida. Gabe, amang boru. Si gadis boru, si Toni. Si Toni. Olo, olo. Jadi songon i ma di hamu pamoruon nami. Dison huboan hami dengke sahat, dengke siudurudur, dengke na tio. Asa sahat ma na uli, sahat na denggan. Tio-tiona ma mual na naeng sidohonmuna tu joloan ni ari on. Asa sauduran ma hamuna tu dolok nang tu toruan. Molo tung songon i pe dengke na mokmok na naeng hupasahat hami di bagasan tingki on, asa tu pasna ma hamu. Boha disi, olo? Manganhon i pamoruon nami. Cukup be. Sitongka ma tung tois. Molo tung adong holi di bagasan i, asa marganda ma antong angka na niholit. Asa roron nai ma songon na nidok ni natuatua, asa bagot na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hamu pamoruon nami na manganhon, tu ipasna ma hami hulahulamuna na mangalean. Sidok boti hami raja ni pamoruon nami. Tajala. Di huria di jabu ni halak si Sahat. Jadi songon i ma di hamu bere nami. Dison bere, ro do hami tulangmu dohot nantulangmu mamboan ida na las dohot dengke. I ma tutu na marsiala. Apalagi bagas tingki on ma hamu bere manjalo parbagason sian bagas ni joro ni Tuhanta marhite naposona. Tangiang nami tulangmu dohot nantulangmu saluhutna, anggia ma tu joloan on gabe rumah tangga singkop ma hamu di tongatonga ni masyarakat, di tongatonga ni keluarga Simanullang, tarlobi ma di adopan Debata. Biasa di siala ni i ma bere, di bagas tingki on, padudu hami ma di hamuna na dua las ni roha nami. Pasahat hami ma di hamu dengke simudur-mudur, dengke sitio-tio, dengke las. Anggiat ma tutu tu joloan on sai pasu-pasuon ma rumah tanggamuna, tubuan anak tubuan boru, jala tangkas ma i donganmuna saur matua. Songon siduadua ma dohonon nami, sitiptip sitiptip, sigoi siompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe bere, dengke na boi dipasahat hami tu hamu, na ulos sigontilanmuna dohot sipanganonmuna di tingki on. Sai godang ma pinasuna, pinasuna tu hamu di rumah tanggamuna, mangudur anak ma on di hamuna dua, dohot mangudur boru, tangkas ma i donganmuna saur matua, boti ma. Songon i ma dongan ni raja mangurus. Boha di hamu parhobas nami, nga singkop. Dong tana taundang di bagasan sadari on, di jabu ni hasuhuton. Ro do hami pasahathon indahan na las dohot dengke simudur-udur na mandilat-dilat di batu, na gabe pangalapan pasu-pasu di hamu. Ala nunga taudurhon nangkin hamuna sian tonga joro ni Tuhanta, laho singkop na jalo pasu-pasu pardongansaripeon i. Molo pe tung songon on, hupasahat hami uli, las rohamu manjalo. Usahahon hamu jo ito panganan nasida, panganan nasida. Martangiang hami tu Amanta Debata, dohot asa anggiat gabe hamu rumah tangga na denggan. Asa anggiat marhite on sipanganon na pasahaton nami, las roha ni badan, las roha ni partondionmuna. Anggiat ma mangkirap sian na dao, manjou sian na jumolo di angka panggabean parhorasan di saluhutna keluarga besar ni laengku. Boan hamu jo indahan i tu hasuhuton. Hataridaan ni ulaon di bagasan sadari on, naung singkop hamu hot gabe ripe. Ripe na hasea ma hamu di tonga-tonga ni keluarga nang saluhutna, nang di hula-hula pe. Lumobi ma na pasu-pasu na sian Amanta Debata. Antong hugohi hami ma songon hata ni situatua, tintin ma na tinopa, hotang golang pangarahutna. Hupasahat hami dengke sitio-tio, dengke simudur-udur di atas ni indahan na las. Disupat Tuhanta ma, sai godang ma di hamuna pinasuna. Emma tutu. Hujou hami ma pangula ni huria nami.